Habis narid ni ba'arian Urapi malam jita kasinja Tetap keparih ni ba'adian Sa'id burian ulun calitra Serta muka cutnya si bayan Bandu wasaban hati kaluka Sila magwa parih sultan Sa'id burian kaputuh asa Di asa gampung hati jimangan Hanatam silam berangjan masa Fakri yang galak dengan cap bilap Hana melarat lako jihana Cun'ain si bayan hati gelisah Parih kalepah u gampung Ja'far Uba cap bilap legat jipegah Tunu tak lupa hati lun heda Parih kagewa gampung adian Niba ulun han nepegah haba Sabab gepatih rintih arian Ulun geniatan mengube sema Pocun arian cit kata tukri Kebin jibenci akan ayahanda Yang tak jigasih Ja'far bermaki Kalah lun uci dengan tak nyata Ayah yang pegah ni bak lun berkelam Dengan arian kain medawa Lagi tuanku parih sultan Gopnyan pih menan saban bandua Sidum nan dilon ni bak petimang Pijuan ngan badan kaluk ngan mata Hantom nalun urongan malam Lun jaga hidang pehah geraja Wate semajuh lun pot ngan kipah Lun sampuh babah ngan ija sutra Sidum nan heda kalun mepayah Hana gepegah gewabak Ja'far Diparih kana cut din adian Di atih tilam geme dua Di ulun pina Sa'id burian Fakri ban rembang bak gata heda Seucap bilap nepu buat rijang Parih sultan hana setia Dumnan dipocut guna kegopnyan Dalam petimang lebih bak kada Cun'ain si bayan pegat le surat Di dalam mangat jika rang haba Ba'asa gampung jiwa intan Bedah cap bilap laju kajiba Di asa gampung ji sambut rijang Ubak burian jijak juk lanja Sa'id jisambut jibet leyuhnyan Hati tak senang ka penuh pinta Habalam surat hana lun pegah Narid bid'ah dengan dusta
Pakri yang ejen ni ba memukah. Menanji pegah haba celaka. Uro pijiluk hingga ke malam. Sa'in burian jijak lelanja. Otruh urumoh ba'in si bayan. Jipu buat rijang buat daruhaka. Hana ji ingat kesidro Tuhan. Yang kesalahan hana nebuka. Sebab kalazim payah ji tinggai. Ingat hairakan beruh tak cuba. Wate kalih buat cutnya si bayan. Hati katenang hana leluka. Hingga jitanyang ubah burian. Nepa jumamplam mangat lun pula. Alih lun pula timoh lerijang. Tema ahlihnya jimu boh lanja. Masa apih laju di boh mamplamnyan. Seot burian cuba cipula. Beda si bayan jibuka petok. Bijeh mamplamnya jicok lelanja. Suran ajimat jimat bajaro. Jitren ubu mau laju jipula. Timoh lelaju jimu boh legan. Rasa jimangan pihana tara. Sa'id jikalan wafa'a jimat. Jisalin legat ngenerijang sigra. Syarat bak pula pika jituban. Sa'id burian laju jipinta. Jijuk lelaju oleh si bayan. Ane mamplamnyan lain jituka. Hingga ke fajar jitu bian urau. Sa'in pijiwa laju jigisa. Tinggai si bayan dalam rumah draw. Nafsu kasampo penuh ban pinta. Hati kasenang badan kamangat. Kata belah urat ni bak je punca. Tetapi muka bacut ka pucat. Sebab tak kuat ni bak menjaga. Subhanallah walhamdulillah. Tuhan perintah langit ngan dunia. Untung celaka dengan metuah. Hina ngan megah gasian ngan kaya. Hendaki Tuhan han esa tukri. Hukum azali hana metuka. Yang awai buat gan duda buat keji. Menanti kedi qadangan qadab. Menan yang sabit ni bak hakikat. Ni bak syariat lain bantema. Hukum syariat wajib ibadat. Gepu buat ta'at suruh Rabbana. Suruh gepu buat tegah gekebah. Menan ke yang sah ni ba agama. Hana mekayem mumat ba tua. Gada faedah neberi anggota. Mise umpama cun'in si bayan. Teke di Tuhan dua perkara.
yo awai sungguh tegah tan iman dudo ni banyan teka celaka ngan sababiyah ji turun syaitan hana jilawan nafsu ngan hawa jipu buat zina dengan burian rugawatan iman amai yang kana. Wahai saudara kaum dan sahabat, benar tak ingat bandung terata nibak habanyan tatung ibarat baik dan jahat nibak Rabbana Jun'ain si bayan najid si dumnan dengan burian jipu buat zina kadang getanya lebih ni banyan letat lakuan pu buat inanya tengah yo jina galam Tuhan beri kuta tekedi galam terbuka kadang lebih tak tapu buat keji meri bekali jalan mereka untung picitna yang menan bago nibak getanya yang sidro dua lake bak Tuhan yang po alamnya tobat ke jino yogoh terbuka hana si trote rijang he sampai tobat nasuha mudah-mudahan tutup menale Tuhan angke bala syuruga beru perangoi misi si jahe kegop jiruhe upat ngan cela pada hai diji cit menan pie hana jipike mengube sema banji dengar haba yang bangsat cit galak jita jike membura salah ngan benar hana ji ingat rijang ji upat ji kencelaka ji kenhan patun ji pubut menan cutnya si bayan ane cilaka kepuat jibuat kitab Quran jidang sembahyang dengan puasa urang ken menan tentetan ingat haba nasihat hana jikira nibak buat jihad dijih makin tat lagi galak tat kegop ji cela ji dengar haba ji tuang kedali mangaji tukri singa ngan lusa cit hana sagai menyesai diri nibak rupari ube yang kakak yang ladong urang dengar hikayat hana ibarat mengube sema gelenyong tulau hati jihbatat hana jitupat salah ngan benak digam gedengar dengan gepike dijih jiruhe on kaya rimba sidum nan urang lebih tak jahe seput tak hati ngan buta mata menan ke urang yang kebit malang jidu alam kawan hana meguna digom gemarin
pikir haba perang. Dijih jilumpang haba merusak. A'udzu billah lakabak Tuhan. Berjarak syaitan baru jidaya. Meriwang kisah Sa'id Burian. Damang udalam menghadap raja.